Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 11 tarík, 3 mac, 2024. Ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrut bicí dhoóñr ekkán mac añárar uore foóñiccé, bicí kimoti mac, bicí guná maf goré de mac. Allaye rahámot goijjé zará basi asó. Ei Romzan Córiforé lot faibo bolla bóliyoré 6 mac age lóti Romzan lot faiyum né bóli hoiyóre entezar goittó agor sahaba ókkol zará asé. Tóile héndilla aró bicí zonor fore yó 6 mac Romzanor ebadot kobul óiye né, Allah kobul gossé né hoi hoi ebadot goittó. Ei Romzanor bicí fozilot. Romzan ibár mazé Kuran Córif nazil óiye. Étella Kuran Córiforé bicí bicí foró. Allaye ibár mazé sóab dhabol tripol. Sodaka yó héndilla. Maincóre ruzadarare iftari goráile yó ruzar sóab. Aró endilla wagaira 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 bicí cis, endilla ekkán cis añárar uore foóñiccé. Zibá bicí kismot ola híbaye ruza lot fade. Yar age añárar murubbi ókkol accíl, maa accíl, añáttu nizottú maa accíl, maa mori giyói, duniyaittú giyói, ruza dóribar honó surot nái. Yar onorattú kiyótti baf giyói de óibo, ar kiyótti bái giyói de óibo, ar kiyótti fua giyói de óibo, iín ruza dóribar surot nái. Toh, onora zará zinda asó, ruzadar, ruza zará rakíba, ítaraye ítarar hañsé ísaili sóab ókkol foóñsibolla sodaka goríba, nize yó faibolla sodaka goríba. Ar bicí sodaka Romzan Córifor mazé bina hísab, hánar honó hísab nái. Zeddún háiba hoó, hísab diya noforibó. Toi sodaka goríba, zará furai giyé duniyaittú. Ar dase ítaralla dua háir ókkol foóñsaiba, bicí gorí nek ham goríba, nomaz foríba, ruza dóron, ruza cúza, nomaz foille fúza, manúice boson banaiyé dé. Te cúza no rakí ruza dóijjo, nomaz foró. Ar ruza, nomaz no forór, ruza yó no dóri no táikko. Dóro, ruza yó foros, nomaz ó foros, Romzan Córifor mazé diyán foros. Uán, ruza yó foros en hoiyé, nomaz ó foros en hoiyé. Toi nomaz fottí din no foros, ruza bosóror mazé ebbar foros. Toi yá duiyán foros dol óiye, añárattú sóab dhabol óiye, zará duniyait basi asé ítara. Toi zará niki ruzare kimot buli buzí, ruzar mazé ebadotoré kimoti buli buzí goríba, buzí buzí goríba, ítarare Allaye bicí bicí sóab ókkol dibo. Ar dibo de hínor tofsir bicí. Apke zomana ibá endilla de, waz 200 maincó, uggúa 10 minit uggúa hádis dile, 5 minit uggúa hádis dile, 200 maincó fúinto no sá. Afarenga fara hotá óile bekkúne fúnibolla kucíc goré. Toi tofsir añára beggúne zani, ei hísabe no fúnedde héen óibo. Toi baki raha, ze ziyót asó, ze ziyót asó, añárattú aijja uggúa ruza, añára ruza uggúa cúru goijjí Allah dile. Toi aijja 11 tarík. Ónora yó ze zeddúrot asó, bicí nizor maa bafolla, nizolla, nizor anewala thaimolla, nizor gorí felaiyé de golti ókkol íin, ar nizor de asé ki nam hoó, zindigir mazé bicí sáf gorí óre sola foré, jonnot ahásan no, jonnot ahásan no. Honó honó cisor mazé jonnot ahásan. Lekin dhác gorí Allaye dibo hoódde cis yíanor mazé jonnot ahásan no, jonnot bicí kothin, jonnot faite Allah bicí emtahán goré. Ínottú fac ówa foré, emtahán ínottú. Murdalla emtahán nái, ítara furai giyói. Ítarare yó emtahán goijjíl de thaim accíl, ítara furai giyói, ítarar amol bon ói giyói. Te ítaralla yó kissú, tuáñrare fonná foraiyé, maa bafe Kuran Córif foraiyé, tuáñrare din cíkaiyé, zettór cíkaiyé, ettór loiyóre, maiyafuain óile izzotor bútore táki, beraijjar no soli, ar morotfuain óile de asé ki nam hoó, hók mozin soli, ar ze boitta fare ebadot gorí, enno hame hunikiyóre hunikiyé nafá nuksan di no fare, hame zodi nafá nuksan di faitté, duniyar manúic beggún ham gorí gorí torki óito. Toi ham gorí gorí torki ór nan no, kiyólla, fuñza bowódde, bazaror mazé lebari gorédde, soile bossá bowódde, óre idor birik filor mazé, matá matá it loiyóre tin tala bilding banadde, ar héçe bildingor mazé zuailla ham gorédde, raite dine ham gorédde, hítara foicá loi zaitoi, riziki ítarar átot no. Etolla ham goille foicá ola no. Ham goille cánti no óiye. Ítarar átot no de etolla. Óito buli óre ítara beci foicá ola óito. Duk goille. Etolla ítarar átot no. Iín óiye Allar átot. Allah zare sa tare dibo. Allah zattú sa zattú loi félaibo. Etolla Allaye izzot ó endilla. Allah zare sa tare de. Allaye zattú sa tattú loi félai. Kuranor ayat iín. Tóile cis híinore follow gorí, hísab gorí óre, tuáñrattú kucíc gora foribó de ki en hoddé óile, añár honó ki nái, añára mani, añár honó ki nái en hoddé, añár honó hókum nái, añí kissú gorí no fari, Allah behétor ziyán hoó yían gorí, Allar hókum motin solibálla kucíc gorí, yían torika duniyair mazé. Toi kissú foicá óile maincé nizor gín nize gorí fari buli óre buzé, fore foicá ari gile goi, otfa, Allaye ziyán goré yían bálailla goré yían hoó. Toi ei hísabor uore rot bol táile buzá za de ki añí sob kissú gorí fari, rot bol táile guccá yó beci uçé, fus gorí guccá uçí zagói, héndilla eriya foicá gorí táile yó fus gorí guccá uçí zagói. Cis iínoré beggúnoré kontrol goró, kúla hále kontrol goríbar agottí, yíanoré dóribar agottí buzá foribó de Allaye bekkún gorí fare de. Bondar hátot mazé honó ham nái. Etolla Allaye gorí fare de yíanor uore hísab goille Allaye hoó de héen gorí sola foribó. Allaye hoó de héen gorí sola foribó. Hár cis Allattú magiyóre lowa foribó. Héndilla guná Allattú magiyóre maf gora foribó. Kiyá? Añára boni Adam. Solibar cómot mazé háiya háiya guná, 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 guná. Te guná iín Allattú magiyóre maf gora foribó. E Romzan Córifor mazé touba beci zoruri. Saiyóre, YouTube-or mazé azkal zeddún duniyair mazé hondo mondo asé, beggún YouTube-or mazé search goille fa. Héçe góliyóre touba keéngorí goré de, zará no zano ítara. Touba keéngorí goré de. Hé yíanoré search goró, Allar hañsé touba goró. Beci beci touba goró, fottí din goró. Fottí din touba goró, ziyánor mazé Allah guná maf gorí féle. Kiyá, insánottú beci zorurot, mootor honó biccác nái. Goru, sóol, januar ziín asé, iín tuáñr átor mazé moot. Kiyá, tuñí zetónot zoraibá, Allar hókume etónot goríbo iínor sistem. Allaye héen gorí di raikké, mogor tuáñr moot Allar átot. Tuñí hoói no faró. Kura eggúa hotókkonot zoraibá, hétókkonor mazé tuáñttú lager de ottót Allaye hókum gorí diyé. Yían nirbor tuáñr uore dibo ói táikke Allaye. Tui ibá zoraile mottor, añí ibáre etor mazé moot gorí felaiyum. Tui ibá basai rakíbi mottor, añí ibáre basai rakíyum. Héndilla yar baade no, ibár thaim aile ibá otometik fura zaibo goi. Te iya, insánor hayat, moot, rizik, hedayot, iín Allar átor mazé. Hedayot magi lowa fore, moot o ahásanir sáte moot óibolla, biyarame nolor horaibólla, híin ruza ibát mazé maa fore de. Ó Allah, tui more ahásanir sáte moot goris, góre duare uçán gaçai nolor horabais, iín Allattú maga fore, ó Allah, tui more hedayot de, añí ekka gorí fañs ottó nomaz fori faribán, Kuran Córif fori faribán, ó Allah, tui more zehen kúli de, ó yían maga fore, aró maga fore, ó Allah, mor fute ziyótti duwa háfez banai de, e Allah, uggúa háfez banai de, tinnúa háfez banai de, mottú 500, 500 wara háfez banai de, Allah, iín Allattú magiba de. Ei Romzanor mazé iín Allattú magiba de. Kiyá? No magile nái, no magile nái. No magile Allar diya, tuáñttú lager ki? Allaye becók hoói fare, lekin Allah hoódde ki, tuñí maf sailé Allah kúci, tuñí magilé Allah kúci, añáttu mago, Allaye en hoódde. Toi étalla tuñí tuáñr fuain háfez óibolla, dindar óibolla magiba, tuáñr guná maf goríbolla magiba, touba keéngorí goré, engorí saiyóre touba goríba, tuáñr ma bafor gunáre maf gorí dibolla, ar tuñí hálal mozin zindigi goríbolla, solibólla, ar tuñí de asé hálal hamai háibolla, hálal mozin solibólla, din mozin solibólla, ei cis iínoré tuñí hár ottór mazé, e ruza yiánor mazé, munajator mazé tuáñtte Allah loi lagi táa foribó de cis ki, ya Allah, mor fuain iínoré ekkán háfez banai de, maincór fuaindóre zeéngorí banaiyós, ó Allah, mor fuain iínoré háfez banai de. Allah loi lagi zaiba goi, 1 minit, 2 minit, 5 minit. Yar bade, e Allah, tui mor gunáre maf gorí de. Mui ó yián ó yián saiyóm, mor suge zena goijjé, gunáre maf gorí de. Ó Allah, tui mor gunáre maf gorí de. Mui áte dóijjóm, hóraf goijjóm, gom goijjóm, Hóraf goijjé de ín tui more maf gorí di. Ín yad gorí gorí ore gora foribó. Motlob, ó Allah, tui more rahámot gor, en hoilé rahámot goríbo de yá uggúa asé. Tuñí zibálla special magiba yá uggúa asé. Tuñí tuáñr zindegilla, tuáñr ma bafolla, tuáñr futiziyólla, tuáñlla tuñí special mago. Special mago. Zeto special magiba, tuáñre eto special dibo. Bandal. Allaye bandal kúla raikké, yíanolla. Toi baki dua goríba, incállah, Allah taala beggúnore mozid toufik douk. Ei Ramzan kaim rakíbolla, Ramzanor mazé mozbuti gorí táibolla, ebadot goríbolla, incállah. Allaye dua goríba, onora bout bala bura, golot solot, ulda fulda hoiyí, daháiyi. Zodi se golot óiye no, Allaye maf gorouk, añí Allattú yó maf saiyum, onora bekkúne maf gorí diba. Golot hoiyí, golot óiye de óile, Allaye bekkúnore maf gorí dibolla toufik douk, añí bekkúnore maf gorí di. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.